Rradyu tis snat. D 9 rnant fell-as 40 n ddqayeq ɣef lmujin n rradyu tis snat. I tikkelt nniḍen ad awen-iniɣ azul, wa nṣuf yis-wen u ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Dima nettkemmil tadwilt Arrac-nneɣ i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 9 alamma d 10. Tadwilt Arrac-nneɣ i d-yuɣalen s udem amaynut ilmend n waggur n Remḍan, u tewwi-d daɣen iḥricen imaynuten. U dima nettkemmil akked inebgawen-nneɣ n lḥerma, wigi Fawǧ Lmecɛal i d-yusan, Fawǧ Lmecɛal Lkacafa Lislamiyya Lǧazayriya i d-yusan si Draɛ Ben Xedda, la wilaya n Tizi Uzzu. Yid-neɣ Amin, Rayan akked Duɛa. I tikkelt nniḍen ad wen-iniɣ mreḥba yis-wen. Mreḥba yis-wen. Azul. Azul. Ad nɛeddi ɣer uḥric amenzu. Tiqsiḍin n lanbiya. Tiqsiḍin n lanbiya, yiwen uḥric akka i d-ittilin dima di tedwilt Arrac-nneɣ, yal ddurt nettmeslay-d ɣef kac nnbi, ttmeslayen-d igerdan ɣef kac nnbi. Sakin ur ḥṣiɣ ara d acu ɛen-d-yewwi Rayan, ar ɣur-k asawaḍ. Sagi wwiɣ-awen taḥkayt n nnbi Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ-agi d win i iɛacen lqern u 400 sna. Sidna Nuḥ d nnbi wis tlata i t-id-iceggeɛ Rebbi. Yesɛa lqawm ttɛebaden laṣnam. Netta Sidna Nuḥ yesɛa lqurun, lqern iddeɛɛu lqawm-nnes. Ddeɛɛu-nnes, steɣfret Rebbi, ttamnet s Rebbi, laṣnam-agi diri-ten, ulac acu wen-d-awin. Yettɣama daymen yeqqar-asen. Yeqqar-asen nihni kul ma d-yas ɣur-sen ad sen-yini, ttɣummun imeẓẓuɣen-nsen, ttɣummun iqudam-nsen s iceṭṭiḍen-nsen, bac ur t-ttwalin ara mi yeddeɛɛu. Sidna Nuḥ, yiwet nnhar, yiwen nnhar seg nnhar, yenna-yas, iruḥ Rebbi, yenna-yas Rebbi, atan lqawm-agi ddeɛɛuɣ-ten deg yiḍ deg wass, ur yi-d-ttarran ara, ur yi-d-ǧawben ara. Yenna-yas Rebbi, yefka-yas-d lamer, yenna-yas: bnu-d taflukt. Bnu-d taflukt, awi-d deg-s iɣersiwen, awi-d deg-s iɣersiwen, anu ukan i yumnen s yis-i, awi-ten-id deg-s. Yebda Sidna Nuḥ ibennu taflukt-nni. Mi tt-ibennu, ttɛeddin-d fell-as lqawm-nni, ttaḍsan fell-as, nnan-as: A Sidna Nuḥ, mi telliḍ d nnbi, tuɣaleḍ d aneǧǧar. Netta ur sen-yettarra ara awal, ibennu. Mi yekfa, yerra iɣersiwen, yerna yewwi ukan i yumnen. Yenna-yas, yessiwel Sidna Nuḥ i mmi-s. Yenna-yas: Yallah, yenna-yas, yallah ad teddu. Yenna-yas: Ur tedduɣ ara. Yenna-yas: Ad aliɣ sufella n wedrar, ad teddu arkul. Après, Rebbi subḥanu, yenna-yas i lqaɛa: Sufeɣ-d aman-im, igenni ad d-iwet ugeffur. Yebda-d yiwen ugeffur yeǧhed, atan ad tessufeɣ-d lqaɛa aman-is, yugi mmi-s n Sidna Nuḥ, yugi ukan i yuminen ara ad d-rekben. Ulin sufella n wedrar, yesɣerq-iten Rebbi. Ma yella Sidna Nuḥ, yugi ukan i yumnen, yugi iɣersiwen-nni selken. Mi yekfa, mi ɣerqen, mmuten, mi yekfa ṭṭufan-nni, iṣubb Rebbi, yenna-yas i lqaɛa: Sebleɛ aman-im, ageffur iḥbes, ṣubb teflukt-nni, ṣubb Sidna Nuḥ, yuɣal iɛac, iɛac Sidna Nuḥ i ukahen-nni. Rradyu tis snat.